Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoijja Rohingya baf-báiyain, maa-bóinain, ze zeddurot asó, eddurot sói salamot asó bóli acá gorí. Aziya Insaniyot Muhajir TV channelor torfóttu ami Mistor Anuar onorár muúntu ekkán perecani ekkán video loi házir óiyi. Ar ekkán óilde kúcir hóbor loiyó video loi házir óiyi. Hás gorí añár dháke uggúa bái dekónne, ar uggúa bóin dekónne, uggúa maáboicca hála dekónne, itará añáre kiyólla dhaikké de yían aññí ekká gorí añár báittú fusár loiyúm, onorá beggúne amol gorí fúniba. Mor bái, one añáre kiyólla dhaikkó de aziya cúkkurbar din jumár fore? Ji bái, yar age 1,20,000 one tiañ dila, yar age ekkán mani one video dilam de. Yíanor babote mani añí tiañ 1,20,000 failam, mani inore one tulle de yíanor babote. Tóile añáttu tiañ lagedde, 2.5 lak foijjonto tiañ lager. Tóile yíanolla onore dahailam de. Mor Rohingya baf-báiyain, maa-bóinain, onorá fúinno né, añár báiye hoódde, onoré añára dhaikkí de, onor channelor mazé ekkán video dilam, 16 tarík, 5 mac, 2025 din, zeggúa néki añárar uggúa bollokor uggúa bóin kensar biyaram loi. Bóin íbar video gán tulí baade bóinnoré modot goijjé de 1,20,000 gúa total tiañ faiyé, éçe Malaysiattú uggúa báiye 2000 gúa tiañ ar dumonnan báiye dil. Iín loi só 1,20,000 gúa tiañ bóine faiyé de, yíanolla bóli foóila sátor mazé kalma foijjé de musolman Rohingya baf-báiyain video share goijjé de ínoré, video saiyó de ínoré, modot goijjé de ínoré. Hás gorí cúkuriya adai gorí, ar hás gorí Allar hañsé dua gorí. Éçe mazé arekkán hotá hoiyé de fúinno né? Añár bóinnoré sikissá goríbolla tiañ lagedde 2.5 lak tiañ, yar age dhaktore 2.5 lak tiañ zodi zuk ói faijjó de ói tákile, hospitalor mazé ainno 2.5 lak tiañ zodi zuk no de ói tákile, onoráttu hospitalot aná no óibo, ibá óilde ekkán dhoóñr biyaram, kensar biyaram. Eén hoiyé de yíanolla bóli, báiyaindor átor mazé tiañ óiye de 1,20,000. Tóile ar 1,30,000 hoçé faibó? Toi yíanor hátile onorá ar motto zodi Rohingya baf-báiyaindóre zodi añáttu 1,30,000 gúa tiañ lagedde, yían zodi louthai zodi video zodi ar motto foóñsai diyé de ói tákile, Rohingya baf-báiyainor dine añáre zodi ar motto zodi 10 tiañ, 5 tiañ, 100 tiañ tulá tulá gorí, tulá tuli gorí zodi 1,30,000 gúa tiañ zodi diyé de ói tákile, añár bóinnoré nizaiyé bábe mikká cúndor gorí sikissá gorí faijjum bóli aññí acá gorí, onoráttu kessú Allar waste modot saibá hoódde. Mor báiyain ekkán saibá. Yían añár bóinor Allar ttu sáhati diyé de. Aziya nizor bóin óito, nizor zodi bibi óito, nizor maa óito, nizor bána baini óito, honó hálotor mazé mani no faittá. Honó hálotor mazé onorá ocúd gorí no faittá. Aziya añár uggúa bóinottú uggúa nizor uggúa baf bái nái. Nizor uggúa honó egana cú bidecót nái. Yíanolla bóli kemerar muúntu, onorár muúntu no córmaiyóre, onorár muúntu sínar mazé zibá néki kensar loi fuainde dud há de, dud íbar mazé kensar óiye de, endilla video onorá dekónne. Héndilla video yían onorár muúntu daháiye de kiyólla? Rohingya hísafe baf óileyo tuáñra, maa óileyo tuáñra, bóin óileyo tuáñra, mobáin óileyo tuáñra, eén hoiyóre onorár muúntu Allar waste tháinne de. Kiyór waste? Allar waste. Allar waste tháinne de ói tákile mor báiyain honó hálotot firai no fare. Saár duanor mazé boiccí de ói tákileyó 10 tiañ, 5 tiañ, 500 tiañ golfo goillé fúrai zagói mor báiyain. Endilla tiañ zodi e bóinnoré zodi añára modot goijjí de ói tákile, e bóinnoré zodi Allar hañsé zodi 1 gónda cánti faiyó dua goijjé de ói tákile, gónda yíanor mazé Allah zodi kobul goijjé de ói tákile, yían loi óite fare jonnotot zaiyum de, yíanor acá loi onorá bóinnoré kessú modot goríba bóli acá gorí. Ar mor báiyain, dusára báiyaindor hañsé video gán share goríba. Kiyólla share goitté hoóidde? Ze honó uggúa bái zodi musibotot hájotot baijjé de ói tákile, Allah Kuran hádisor mazé hoiyé de, ulamaye keram ókkole hoiyé de fúinni de, hájot yían zodi añçi uçí fura gorí diyé de ói tákile, 10 bosór etakot boiccé de edún suwab bóli hoó. Tóile onorá zodi oñle saf mari zodi suwafor niyote zodi dusára báiyaindor hañsé video gán engori share gorí diyé de ói tákile, Allaye onoráre 10 bosór etakot boiccé de edún suwab dibo. Allattú suwab homi no no. Yíanolla bóli añár báiye ziyán sual goijjé, sual yían onorá video yían faiba de, fura gorí diba bóli aññí acá gorí. Añár bóinnoré deikkó né? Hondilla kuañr de. Ar zibá screen or nombor deikkó, yar age nombor ibá diyé de. Nombor ibár loi zugazug gorí, bái ibáre onorá kessú modot goríba bóli acá gorí. Tuáñr bái, one uggúa bollokor uggúa hísafe, onor uggúa bóin óiye dé hísafe, Rohingya baf báiyain de onoré 1,20,000 uggúa thiañ modot goijjé dé, yiánor mazé one ítarallá ki goríba? Beci lak lak cúkuriya, alhamdulillah. 1000 thiañ di 1 lak thiañ di fán. 1000 thiañ dile 1 lak thiañ di fán. Toi ítarallá Allar hañsé fañs ottó nomasor mazé fañs bar át tuli dua goríba, tahajjud nomasor dua goríballa, muúntu yó aró héndilla modot goríballa buli hoi, Allar hañsé dua goríba no. Hás gorí añár hotá mor báiyain eddúr, onora hás gorí añár hotá buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.